أسفل. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون. ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون. ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله ملك الحق ولا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو الله إلها آخر لا برهان له به فإنما يسأل عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقال اغفر وارحم وتغفر ورحمه. سبحان الله حين تبصر وحين تسبحون والحمد في السماوات والأرض وعشيا حين تذكرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو القدوس السلام المؤمن المحب العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور الأسماء الحسنى يسبح له في السماوات وهو العزيز الحكيم. سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر اسم شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر اسم شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر اسم شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نسألك منك كلمة وعافية وسلم اسمك عليه وعافيتك يسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك منك كلمة وعافية وسلم اسمك عليه وعافيتك يسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك منك كلمة وعافية وسلم اسمك عليه وعافيتك يسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك أشهد حملت أشهد وملائكتك وجميع خلقك أن الله الذي لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إنا نسألك أشهد حملت أشهد وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إنا نسألك أشهد حملت أشهد وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. الحمد لله رب العالمين حمدا يغفر النعم ويغفر مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يغفر النعم ويغفر مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يغفر النعم ويغفر مزيدا. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت وتوكلت على الله وسبحان فسبحان الله سبحانه العليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت وتوكلت على سبحانه فسبحان العليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت وتوكلت على سبحانه العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبي رسول. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي رسول. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبي رسول. بسم الله والحمد لله وخير وشر مشيئة الله. حسبي الله لا إله إلا هو يتقدم ورب الشهاد. حسبي الله لا إله إلا هو رب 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 الشهاد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. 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 اللهم إني أسألك من فجية الخير وأعوذ بك من فجية الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا عليك وعدك فاستغفر وأعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي
صلى الله عليه وسلم وقنا تعالى قدام بغير موضعه وقل بوثب حسن الخاتمة مع النبي والعافية كما إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا ونبينا وشفينا وقرة أعيننا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني واحلل قلبي وسدد لساني واحلل قلبي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, pada hari ini kita mulai lagi rutinitas setiap ba'da subuh mengulang-ulang atau murajaah mengkaji kitab, meneruskan kitab yang kemarin belum khatam, yaitu kitab Tanqihul Qaul karena Syekh Nawawi Al-Bantani syarah daripada kitab Lubabul Hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Di sini masih bab tentang fadilah atau keutamaan orang fakir. Wa qala, dan telah berkata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hubbul fuqara, adapun mencintai orang fakir. Hubbul fuqara, adapun mencintai orang-orang fakir, itu min akhlaqil anbiya, bagian daripada akhlak-akhlaknya para nabi. Wa bughdul fuqara, dan adapun membenci orang-orang fakir, itu min akhlaqil fara'idati, sebagian daripada akhlaknya atau tingkah lakunya Fir'aun. Jadi orang yang cinta dengan orang fakir itu bagian daripada akhlak para nabi. Para nabi sangat mencintai orang-orang fakir, apalagi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitupun sebaliknya, orang yang membenci, yang jijik kepada orang fakir, maka itu bagian daripada akhlak Fir'aun. Na'udzubillah. Wa qala, dan telah berkata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likulli syai'in, itu tetap bagi setiap perkara, miftahun, ada pembukanya. Jadi setiap perkara itu ada pintunya, pintu pembukanya. Wa miftahul jannati, dan adapun pintunya surga itu hubbul masakini, yaitu mencintai orang-orang miskin. Wal fuqara'i, dan mencintai orang-orang yang fakir. Li sabrihim, karena kesabarannya. Karena kesabaran orang-orang fakir, maka menjadi pintu-pintunya surga. Masyaallah. Ya. Karena bagi seseorang yang kaya belum tutup, mereka bisa sabar. Hilang sedikit daripada hartanya saja, mereka udah madu-madu. Ini orang-orang fakir, walaupun makannya cuma satu kali, walaupun penghasilannya ya kurang, tapi dengan kesabarannya mereka masih bisa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah taala angkat derajatnya menjadi seseorang yang menjadi pintunya surga. Atas dasar cinta terhadap orang fakir, itulah pintu surga, salah satu pintu surga. Hum, adapun ini orang-orang fakir itu jasa Allah taala yaumul qiyamah,
Mereka ini didudukan oleh Allah Subhanahu wa taala di yaumul qiyamah nanti. Artinya mereka yang mendapat pangkat atau maqam yang mulia disanding Allah Subhanahu wa taala karena kesabaran, kesyukuran daripada kefakirannya. Wa qala, dan telah berkata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, halnya maha dhuhuri Allah, yuhibbu mencintai Allah abdahu terhadap hambanya, al-mu'mina yang mu'min, al-faqira yang fakir, al-muta'affifa yang mana fakirnya ini mencegah dirinya daripada perkara yang haram, abal ayani, dan dia itu sebagai kepala rumah tangga. Mereka orang-orang fakir ini yang dicintai, yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang fakir yang mana dia adalah bapak rumah tangga, kepala rumah tangga, dan mencegah dirinya untuk melakukan hal-hal yang haram seperti mencuri, merampok, atau membegal dan lain-lainnya. Waqala, dan telah berkata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-faqru, adapun orang fakir ini amanatun adalah amanah. Al-faqru, adapun kefakiran, amanatun itu adalah amanah. Faman mangka, barang siapa katama yang menyembunyikan atas kefakirannya, kana maka ada itu orang itu ibadatan sebagai ibadah. Jadi orang-orang fakir yang menyembunyikan kefakirannya itu bentuk daripada ibadah, bukan malah memperlihatkan kefakirannya. Ingin dikasihani oleh orang lain, ingin diberi oleh orang lain. Orang fakir itu bukan yang seperti itu, akan tetapi orang fakir yang dimaksud di sini adalah fakir dan menyembunyikan kefakirannya sehingga tidak menjadi beban bagi saudara-saudaranya. Karena tidak ada yang lebih sayang terhadap diri kita terkecuali diri kita. Tidak ada yang lebih sayang terhadap diri kita terkecuali diri kita sendiri. Jangan menuntut untuk orang lain mencintai kita, menyayangi kita, prihatin terhadap kita, perhatian terhadap kita, jangan. Cukup kasih sayang Allah Subhanahu wa taala wa rasuluh untuk kita. Cukup kita meminta kasih sayangnya, meminta rahmatnya, meminta ampunannya, meminta perhatiannya dari Allah wa rasuluh. Waman, dan barang siapa yang mendahirkan, memperlihatkan bihi dengan kefakirannya, faqad qallada ikhwana, faqad qallada, maka teman-teman, maka nyata ini si orang ini telah menjadi beban ikhwanahu atas saudara-saudaranya, atas teman-temannya, al-muslimina yang muslim kita. Maka ketika kita fakir, jangan memperlihatkan kefakiran kita. Cukup urusannya dengan Allah Subhanahu wa taala. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Taala itu tidak akan memberikan suatu cobaan terkecuali terhadap orang ini, terkecuali orang ini mampu melewati cobaan tersebut. Begitupun di dalam kefakiran. Tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala menciptakan perut terkecuali menciptakan iman isinya. Wa qala, dan telah berkata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuba, bagja, lil fuqara, bagi orang-orang yang fakir, al-dha'ani, dan du'afa min ummati, daripada umat-umatku. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sangat beruntung bagi orang-orang fakir dan du'afa dari kalangan umat-umatku.
Bahkan kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berdoa, Allahumma ahyina miskinan. Ya Allah, satukanlah aku atau hidupkanlah aku bersama dengan orang miskin. Tapi miskin di sini bukan maksudnya miskin tidak punya harta dan lain sebagainya, melainkan ya, merasa cukup atas pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Wa qala, dan telah berkata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-faqru adapun kefakiran itu karamatun, sebuah kemuliaan. Ya. Jadi fakir itu adalah kemuliaan. Min karamatillahi, daripada kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang fakir itu mulia. Ya. Mulia. Jangan sekali-sekali kalian meremehkan orang-orang fakir. Kenapa? Karena orang fakir ini mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita meremehkan seseorang yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka seketika kita meremehkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala, dan telah berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, faddal fakiri, adapun keutamaan orang fakir adalah ghani, atas orang yang kaya dan tidak bersyukur atas kekayaannya itu. Kafadli, sebagaimana keutamaanku, kata Nabi, ada jami'i khalqillahi ta'ala, atas seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keutamaan seorang fakir, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu keutamaan seorang fakir atas seseorang yang kaya, kata Nabi, itu seperti kemuliaannya Nabi atas seluruh makhluk atas seluruh makhluk Allah, gitu. Atas seluruh makhluk yang diciptakan oleh Allah, gitu. Ya. Jadi luar biasa kemuliaannya. Ya. Kita sudah mengetahui bahwa Nabi yang paling mulia Nabi Muhammad, makhluk yang paling mulia Nabi Muhammad. Waqala, dan telah berkata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Warwaya an Ali karamallahu wajhah, diriwayatkan dari Sayyidina Ali karamallahu wajhah, Ali Nabi, dari kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu, bahwa kanjeng Nabi itu pernah berkata, ahabbul ibadi, adapun sebaik-baik hamba ila ibadah ila Allah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu al-fakiru, yaitu seorang fakir, al-qani'u, yang merasa cukup, qana'ah, birizkihi, dengan rizkinya, dengan pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ar-radi, yang ridho, anillahi, daripada ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seseorang hamba yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, daripada ibadahnya juga, itu adalah seseorang yang fakir, yang merasa cukup terhadap rizki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ridho dari ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pantaslah kanjeng Nabi ingin sampai-sampai kanjeng Nabi ingin hidup dengan orang-orang yang miskin. Kenapa? Kan keutamaannya luar biasa. Gitu. Masya Allah. Wa auha, dan memberikan wahyu siapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ila Ismail, kepada Nabi Ismail alaihi salam, utlubni, ambillah dariku, inda mengkasirati, ketika pecahnya qulubuhum, yaitu hati mereka. Qala, bertanya ini Nabi Ismail, wa man hum, dan siapakah mereka ya Allah? Qala, maka Allah berfirman, al-fuqara as-shadiqun, mereka adalah orang-orang fakir yang shadiq, yang benar-benar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wa qala, dan telah berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la ahad, tidak ada satupun afdal yang lebih utama min al-fakiri, daripada seorang fakir,
Idza kana, ketika orang fakir ini itu radiyan, ridho terhadap ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Insyaallah kita lanjutkan ke bab selanjutnya. Al-babul khamis wal 20 fi fadilatin nikah. Bab tentang nikah. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli ala Muhammad wa barik sallim min amin. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. اللهم افتح علينا وطل عارفين. اللهم افتح علينا وطل الأولياء والعلماء والشهداء الصالحين. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا كلنا. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلحام الملائكة المقربين. رب فاعف ببركتهم واهدنا الحسن من رحمتهم وأمسك بطريقتهم ومعوقة من الفتن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. هذا مني ومنكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب